No joda. Y yo sin foco, pues. Y el gato este no quiere cazar nada. Quiere estar comiendo, ¿dónde está? Quiere estar comiendo concentradito. No me caza ni un ratón. Y quiere estar ahí durmiendo. Te toca, papi. No te me vayas a poner pesado. Te toca. Echa para acá. Echa para acá. No te me pongas pesado. Echa para acá. Oye, con la suave. No te toca, coge la suave ya. No te toca, coge la suave ya. Te voy a dejar que...